គណៈសូមមស្ការធ្វើសេចក្តីរាប់អានដល់លោកប្អូនសាមណសិស្សទាំងអស់ជាទីរាប់អាននិងបានពររាប់ប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាទាំងអស់អង្គគណៈអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងបានវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយនៅក្នុងមេរៀនសិក្សាថ្នាក់ឆ្នាំទី1នៃពុទ្ធកបឋមសិក្សាគណៈអញ្ចឹង មុននឹងចូលរៀននៅមេរៀនថ្មីនេះសូមសួរដល់លោកប្អូនប្អូនប្អូនប្អូនទាំងអស់គ្នាទាំងអស់អង្គ្នឹងតើយើងបានធ្វើអ្វីនៅប្រចាំថ្ងៃយើងជាប្រចាំថ្ងៃយើងបានធ្វើអ្វីខ្លះជាប្រចាំថ្ងៃណាណាខ្ញុំគណៈមកភាពហ្នឹងតែងតែដាស់តឿនដល់លោកប្អូនប្អូនប្អូនទាំងអស់គ្នាជាប្រចាំឲ្យមានសតិនឹងជាប្រចាំថា យើងត្រូវតែធ្វើអនាម័យជាប្រចាំខ្លួនណាយើងត្រូវតែធ្វើអនាម័យប្រចាំខ្លួនជានិច្ចដើម្បីការពារនៅមេរោគឆ្លងជាពិសេសនឹងបច្ចុប្បន្នមានមេរោគកូវីដ-19 គណៈហើយមិនត្រឹមតែកូវីដ-19 ទេមេរោគផ្សេងផ្សេងស្រែងលំមោះកមអីហ្នឹងក៏វាអាចកើតដោយសារយើងខ្វះនៅអនាម័យហ្នឹងដែរគណៈអញ្ចឹងលោកប្អូនប្អូនទាំងអស់គ្នាកូនសាមណេរតូចៗហ្នឹងណាត្រូវតែ ឧស្សាហ៍ស្រង់ទឹកបោកស្បង់ចីវរហ្នឹងឲ្យបានជាប្រចាំញឹកញាប់បន្តិចហើយនឹងជាពិសេសមុនឆាន់អាហារពេលព្រឹកពេលថ្ងៃហ្នឹងគឺត្រូវតែលាងដៃនឹងសាប៊ូជាប្រចាំគណៈជៀសវាងឆ្លងមេរោគផ្សេងៗគណៈយើងឆាន់អាហារយើងមានកាន់អាហារផ្ទាល់ដៃខ្លះហើយមិនមែនថាឆាន់តែស្លាបព្រាសុទ្ធទេយើងមានអាចមានកាន់មានអីខ្លះអញ្ចឹង បើសិនជាយើងមិនបានលាងដៃនឹងសាប៊ូទេអាមេរោគដែលជាប់នឹងដៃយើងនឹងដឹងជាមេរោគអីខ្លះវាអាចចូលទៅក្នុងខ្លួនយើងហើយវាបង្កើតជាជំងឺផ្សេងៗគណៈអញ្ចឹងបើសិនយើងលាងដៃនឹងសាប៊ូឲ្យបានជាប្រចាំទៅវាអត់មានមេរោគនឹងចូលដល់ក្នុងខ្លួនយើងធ្វើយើងគណៈយើងមានមេរោគក្នុងខ្លួនខាតបង់ច្រើនជាពិសេសខាតបង់ក្នុងការសិក្សានឹងតែម្ដងបងប្អូនណាគណៈអញ្ចឹង សូមលោកប្អូនទាំងអស់អង្គហើយនិងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងមានអនាម័យជាប្រចាំណាដើម្បីសុខភាពយើងទាំងអស់គ្នាគណៈឥឡូវយើងវិលមកមេរៀនរបស់យើងទៀតគណៈថ្ងៃនេះយើងមេរៀនបន្តរបស់យើងគឺអង្គនៃសិក្ខាបទណាមេរៀនរបស់យើងគឺយើងតបញ្ចប់អង្គនៃសិក្ខាបទគណៈអញ្ចឹងមុននឹងយើងចូលមេរៀននេះទៀតមេរៀនបន្តទៀតយើងត្រូវតែរំលឹកមេរៀនចាស់ខ្លះៗហើយ ពួកយើងបានរៀនច្រើនហើយណាមេរៀនទី5លោកប្អូនណាមេរៀនទី5ហើយមេរៀនយើងកាន់តែច្រើនហើយប្រសិនបើលោកប្អូនមិនព្យាយាមរៀនមិនព្យាយាមទន្ទិញទេមេរៀនយើងកូនកាន់តែច្រើនហើយធ្វើឲ្យយើងមានភាពខ្ជិលភាពថាយូរយូរទៅមេរៀនច្រើនពេកអ៊ូឈឺក្បាលហើយរៀនអត់ចូលគណៈអញ្ចឹងយើងត្រូវតែខំប្រឹងប្រែងមែនទែនព្រោះមេរៀនយើងកាន់តែចូលទៅច្រើនទៅច្រើនទៅហើយ ដូច្នេះសូមលោកប្អូនព្យាយាមតាមដានទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងមុននឹងចូលមេរៀនថ្មីក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំគណៈសូមសួរមេរៀនចាស់ៗខ្លះៗយើងសួរទៅណាឆ្ងាយយើងសួរនៅក្នុងមេរៀនអង្គនៃសិក្ខាបទហ្នឹងណាអង្គនៃសិក្ខាបទហ្នឹងតើសិក្ខាបទមួយៗហ្នឹងមានអង្គប្រមាណក្នុងសិក្ខាបទទាំង 10 ហ្នឹងគណៈខ្ញុំណាសួរថាប៉ាណាមានអង្គប៉ុន្មាន មើលលោកប្អូនណាចាំមានចាំទេបងប្អូនកណាល្អកណាប៉ាណាមានអង្គ 5 ណាទី 1 ប៉ាណោសត្វមានជីវិតទី 2 ប៉ាណសញ្ញិតាសេចក្តីដឹងថាសត្វមានជីវិតទី 3 ដឹងថាសត្វមានជីវិតហើយធ្វើអីទៀតហ៎ឧបកម្មោ គិតនឹងសម្លាប់ទី 4 វគ្គថាចិត្តតាំងជាយាមនឹងសម្លាប់ទី 5 តេនអ្នកមរណងសត្វស្លាប់ដោយសេចក្តីព្យាយាមគណាអញ្ចឹងលោកប្អូនចាំគ្រប់អង្គដែរគណាអញ្ចឹងចាំហើយព្យាយាមរំលឹកសារឡើងវិញលោកប្អូនខ្ញុំគណាតែងតែរំលឹកលោកប្អូនជារឿយៗថាមេរៀន សំបីតែធွာសោតក្រោយលោកបងកាលណាយើងចេះហើយយើងមិនឧស្សាហ៍សោតមិនឧស្សាហ៍ស្វាធ្យាយភ្លេចអីភ្លេចទៅវិញអីដូចជាខ្ញុំកាលណាផ្ទាល់ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ផ្ទាល់
thoa đa bước đa bấm bơ chọc nhung ra rin chế tăng bì cho năm bì bòn rin chế tăng cho năm bì bòn thì rin chế hỏi chênh đa rin phía xa bà lây nâng ọt bàn ở rùm lực ọt bàn sâu đó từ kì ở sâu prà nâng từ đồng bòn phát kì prà đồng bòn phát kì ở sâu prà nâng chẳng plech là bốn đó lên plech lên sâu chăm ọ bước đa đòi xa mình bán sọt chì cái nà chúng dương rụng lực lang với những xa rụng lực lang với những mê riêng dương chà chà nắng cứ dương chăm xa lang với nhỉ cái này dương chăm rụng lực thấy chăm với những mình nghĩ phải thì cái này chắc ngày đi dương châu mê riêng bao dương mình to từ tiết cứ sâu ra mê riêng dạ chia sẻ khá bớt tí mình mạnh sâu ra nữa chia sẻ khá bớt tí thì pram cái này chẳng sâu ra mê riêng ní miền này tham đạch đối với đạch sau ra mi ra ya mai chế pa ma ta than na vi ra mình ni chế ta na chia hai vị cha ca sẽ đây nữa sẽ đây pa ma cứ ca sai nữa cương sự vâng á miền sau ra năng mi ra chế đào năng an tận đây nơi sau ra chân sau ra ní miền ông buồn ông đã no mà dương đạch nữa thọ nữa sel sau ra năng sel ti pram năng sẽ khá bọt ti pram năng cứ miền ông buồn na tí muối chạm an tam trong bữa ăn đấy tì mùi mai chân ni dạ vật thổ chia tì tăng nay sực đây sờ vắng cứ sầu ra năng mê rai tì pì pa tô cam dạ ta chật tăng pa tô cam dạ ta chật tăng anh ấy pa tô co năng mố cầm hỏi dương à cầm nó dương miên à sau mồ chọp nâng nâng đi sâu về từ chia từ chùm mũi cái này phải sao lấy dương an sâu từ chùm mũi từ chia cầm dạ tà chật tàng nè an sa tít pa tụ cầm dạ tà chật tàng chật prathna đà bay nâng phật thì bay tạch chô vi dìa mù tạch chô vi dìa mù chia diêm nâng phát nơi tức sở văn nụ nâng ní nâng sở ế á ná kì ta sẽ mong sở ế á sở ớ á nà sở ớ á bố hợ ní sẽ riêng tu định cả nà nâng sở ớ á nà nâng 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 sở ớ cả nà tạch chô vi dìa mù chia diêm nâng phát nơi tức sở văn nụ tì bốn ta xạ pa nàng a nó chắc ba ta sạ tạ nàng xó tạ nàng sạ thì chỉ ta hỏi miền trường xó mới tít sạ dương an và có máu ta sạ pa nàng ban phát nơi tức sờ vang nú ai còn lóng bùng bùng có chỗ từ đó bù huyên bù tàng dương nè chẳng ông thằng buôn ní lưu tra tay lập ôn thua bỏ co prom đòi ông thằng buôn ní tự chua tha cần lo nữ sẽ khá bót tí tí pram nè nè tí mùi mai chân ni và thậu mai chân ni và thậu nâng chìa cương sâu vắng miên sâu ra nâng mê rầy cái nè chân ạ và thậu nâng vía dựng đăng ngay thà và thậu nâng chìa cương sâu vắng sâm rạp phạc sâu vắng hay dương còn đăng bần nắng bần tái dương một bàn pa pol mình mua thá cần lon lời mình mua thá cần lon còn là dương khơi thả năng vi chi sô ra vi chi mì rai na sô ra mì rai dương đăng cho bà hỏi thả vi chi rừng sô ra mì rai họ dương khơi chân hỏi dương khơi thả vi chi sô ra hỏi họ mùi tiết châu ong thì pì pa tụ cam dạ ta chật tàng họ châu lớn á chất bật thân á đâm bấy phật nó khơi xa ra hói xong qua thả năng chia xa ra hói dương kết thả chất nó bật thân á trong phật ở bàn cái nà trong phật xa ra năng ở bàn đó châu tí bấy tạch châu về dì mù chất kết bật thân á hói phía dìm bà đói phía dìm thứ mấy ở bàn phật nà phía dìm ở châu lòng tí bấy á ná chạp đâm phía dìm à chia diêm group mà số bài rồi mà số bài mấy là bài bàn phật của mọi kỳ khơi nhé rồi mà số bài lẹ cầm bàn kề cái này chấn chia diêm ơi
chia yếm đo tìm phốt trong cái rối phát bàn xâm rạch mền nế ôi con lòng bông bông coi châu tứ ạc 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 châu tứ mà chạy cái này nít mua thá con lòng nữ sẽ khá bọt tì prám cư sổ ra mê rì dạ nì ai nế lúc ôn cái này chân bà sân ba lúc ôn con ta việc con lòng tư bông bông coi dương mền hay dương mình miên ca chia yếm dương mình miên chất dương ọt đắng á, dương tới dương ọt đắng, dương ọt bán chia yếm thứ lúc ôn kì vô tôi bị trọ tại lúc ôn ọt đăng rương ọt đăng ấy châu tứ ní mình miên tu đó ca cần long mình mua tha cần long nữa sổ ra năng mê rẻ mà sổ ra mê rẻ đi lời nế bảo sân ba mình cục ong thằng buôn ni tế cứ mình mua tha cần long lời chân vì nây thó lúc chú bán nè à. Lúc xu dương cục sọc bẹp giang bọn tay dương nè bộ bớt dương đăng khuôn dương thì thay dương thua nâng dương đăng thả viên chi sổ ra đại ọt hãy dương miên ca chất bật thân á đam bây đừng phạc đại ọt dương chia dương đam bây đừng phạc nâng sổ ra nâng đại ọt anh à, nâng lúc ra đại bộ cốp đại ọt nâng chẳng vì này thó kì cạt tù hợp bà kì xu tới lúc ôn ai cho lối thả nhông còn á đăng thả viên sổ ra hoa nhông còn á bật thân á đam bây đừng phạc tiết bật thân á nhông còn á chia dương rồi một số bài mà pra kê tự tinh thương mấy bán giờ mà phát thôi ta bán cần lo ông buông có cần à nắng từ bên đây thó cắt tu lục ôn ấy thá thua ơi cần lo nữa gì khác bọn này hỏi bên đây thó lục chia liền á bên đây thó lục mình chỉ thắc cắt đằng thẳng lục đằng phát ra hỏi hai móc cắt tu sắc phliem đại đại gì khác bọn đằng phliem ở đây lục tự su nom ro on ro hết này cả phát số ra đằng sân từ từ lục cắt tu, person bảo lục cắt tu từ tang cầm rào mặt đằng rừng rái cứ miên tu đọc luôn ai thì khó lục cắt tu thôi khó miên tu đọc luôn này. Cái này xong một chuyện thì sô ra nấy chung pua xa mà nấy sẹp sô ra tới cứ trời nia sơn nắng nia sơn nắng kìa. Person bảo bị khó tu mình đó cà sặc nụ lau tu bị khó á. Cái này còn là bị chẹt đấy mình bị chẹt thả bạt ấy tiếp luôn lục ôn trời từ riêng đó này trong cái nào vậy. Còn đã bị chạy bà lộ bốn thăm, bà sân bà bị khẩu xếp nơi sổ ra cứ tu lúc mình đo thân hạ sạc tì. Cái này, cứ trâm tay à bạc tôi chẳng pram này tì. Cái này, chân công khuyên thẳng khuyên bị khẩu xếp sổ ra chọt bà càng lộ thật trời tu ra chất ở tì lộ bốn ở tì. Cái này, bà dương chứ xa mà nấy, cứ dương ai tu đó trâu tay sạc chành. Cái này chân, xong bà kênh bà nét sẽ khá bọt tì thì pram ta lập ôn miền một tờ miền mình dồn lại trong nà thế cái nà ở bậc cồn tràn trắng dương chốn sẽ khá bọt tì pram pram mùi vị ca lập hôi chợ nia vị ca lập hôi chợ nia vị là mình ní chế tân ai chia hai vị cha kê rì giá bò rì phô nơi hôi chợ nia há không cả khẩu dương đăng hao không cả khẩu nhưng mà nào em vô lập ôn đuôi hỏi thật không cả khẩu ca là quấy đã khẩu sầm rạp dương như sao mà này nữa cứ ca chapi ngày trăng rồi hô từ đó ngày ra làng quanh cứ miếng đọc bằng vầy màu là bộ bà kịch chỉ máu cứ đọc bằng vầy màu dương chan ban tay bằng mùi màu thì cứ chapi ở rồi ra tới rồi hô đó ngày trăng nè đại kia cũng nói à lâu nữa kia mình kia rồi rồi ngày lên khơi nhỉ được cái nào bàn về chè hơi thà đi nước non à dập tiền hàng lệch lục tiền lục hàng lệch ấy nhưng mà học từ nứng cứ chun cá là khai em toàn cười ngày rèm ròng phong toàn cười ngày rèm phong anh miền cười ngày vẫn là khai nứng cái nào chẳng kia cầm nót vô máu pì mòn bùm mùi đầu mòn đầu pì tư cái nào bùi dương trăm ngày rèm ót cười nhì ót cười ngày rèm ót cười ngày tròn ót cười ngày chia đi chẳng kia cầm nót vô mòn đầu mòn từ chẳng hi mòn đầu pì nứng vừa cầm nót ngày tròn mòn đầu pì dương cười ngày trăng phong cái ao chạy mang đôpi chân dương chán bàn tay của mùi máu này không mùi ngày bàn tay của mùi máu này hay máu nữa men chán bàn máu của mùi hói tức đó máu bay lên nghĩa dương chán bàn tít ở thế cứ cầm nát máu của mùi nữa đó máu đôpi nữa ấy cứ dương chán bàn hay nhom cái nào bàn bị chạy hói tha mình miên cà na mũi đa tha xong qua tha u ti ho tha khi nhom cái na chan mau đọc pi mau mau đọc mũi hà sấp ngày tròn á nè hãy sắp ta chan mình toàn háo chan đó bị chiu đo ngày chơi nữa mình trâu tô tha ở thế trâu tô trâu đặt vị cá
từ tu vị ca thôi mình men tha miền nhà khác pu tha chăn chăn bàn lực lên là làng phần nền trên ta mình toàn đặt phần nền mình khó hơi ở đi khó lụp ồn cứ khó ca lại ca lên khó bà này nế kì hai tha ạ ca lại kì hai tha vị ca lại ca mình xong cuối nế cái nè ca mình xong cuối đó đó ca bồ rập hụt nâng hời cái nè ní cái nào bây giờ hơi ca lại để tha vị ca hay nâng ca để dừng cu cứ ca lại dừng cu chạp bìa rôn rét đó ngày trắng hay ca đây mình cua cứ chắp bị ngay tròn rồi hồ lịch tứ đó ngay rẻ làm vĩnh tư chứ chán bà nó cái hai thạ ca lại cái nè vị ca lại chân vị ca lại không tin đi miền ong bầy hết và cọp đại ong bầy tiết tư dưỡng đánh nơi vị ca tì mùi vị ca lao ca khâu cứ bệ hạ tất trì từ hồi rịp tuôn nâng à rồi rẻ vĩnh cái nhé bệ hạ tất trì chấp đi trăng đấy chấp ăn vị trì tích sự màu riêng màu hàng cát vĩnh cứ trì từ lo hô từ đo lường rồi ra vĩnh nè nên cái hai thá vị cà nè vị cà lao nên cái hai thá vị cà này kì bị chua lao này vị cà lao cà khó cứ bệ hạ tết trì từ hói riệp nứng tua lường rồi ra tì pi dưa vẹ cà y căng rồi bó đại cua bó rì phụ bán khăn cư tăng bí ả rôn rẻ đó đó ráp đó ngày tròn rồi bó đại dương cua chán bán ấy rồi bó cua chán tiết men chê thầy chán bó đại bộ bút hàm sạch đọc dạng chê thầy chán bán ở tế ọt bàn tế nế cứ ọt bàn đại dương chán rồi bó đại cua chán bán nế bó ấy đại dương cua chán bán đi miền chẳng hạn bẩn bát dương tự bẩn bát miền ở vây cột sập bẹp giang miền trụ miền trà miền ngào miền ăn ấy bẩn té cùng áo châu không sạch đọc giang đấy bột bột lụa hàm nè chẳng cái hai thao được bó đại cù chăn bán chập bia rôn rẽ từ đó ngày tròn cái nào lụp ồn chẳng vừa lẽ nắng cái nào dìa vẹ ca lịch càng nắng cứ được bó vây đại dương cù chăn bán á từ dương chăn bán nếu không phải là rôn rẻ năng men còn tay được bỏ đây một bột hám thì dương tay chán đấy vì mình khô trời tụp xây tiết khô trời tụp xây chám đấy trời tụp xây tiết tử chẳng nà họ chỉ nói chị bây ạch chô hạ ra năng dương án nói trời nữa o đằng chỗ ạch án thật ạch chừng chôm tiết chô ạch chô hạ ra năng chẳng nà ạch chô hạ ra năng bàn lếp chô từ khăn ông bồng bồng cò cái nè, ai ta rụng lông bụng bụng có cứ trâu, anh đang ăn miên chân, ăn miên chết ta nào, ăn miên chia chia mấy thì, sẽ khai bát ti vào mùi ní, cứ ai ta rụng lông bụng bụng có, xong bây giờ là ông ấy chán chẳng hạn hỏi vì chuộc lấy chương thứ mình, đầu tiên là ông ấy sang lũ không về bị cá, à chẳng hạn lại lấy chương thứ mình dương nắng cô việc liêu tứ, sao việc liêu tứ, hot bụng bụng co chứ. Có chmua tha cần long sẽ khá bọt đầy chùm buộc sẽ khá bọt đi mùi lùi bồn tới chám á chùm buộc sẽ khá bọt với cá lá mình miên chê tà na mình miên chật mình miên ấy đi ông rồi bỏ hồi á cứ tì mùi cứ ghi prap thà rồi bỏ đầy cú chan bàn hế rồi bỏ đầy chia với cá lần rồi bỏ đầy cú chan bàn cứ chạp đi thằng ngày rẻ từ đó thằng ngày trống rồi bỏ đầy dương chan bàn à quay cái đó để dân chăn chẳng hạn phô chuôn cục sọc bẹp vàng lướt lên để sạch đọc vàng và sạch đọc vàng là bọn ai chăn phê nát của trời tôi đây cái này hay thì bí nè cái thầy dìa vẹt ca lịch càng nè ô mình ca khóc cư phê lê à rôn rẻ chạp bì bà tật rẻ đồ rạp tứ tòa bà tật chì mới cà khâu cứ bà tích trì từ hói tua nâng à rôn rẻ cà khâu nâng à nâng khăn ông cà cái nào là bọn xô mà chia sai cái nào bây giờ khâu nà hay tì bí nâng cứ rô bò nâng rô bò đại cu chan bà nâng tì bấy bàn viêm lông phuông cò kì dây chân á kì thầm lông phuông cò ọt miên là bọn anh chia diêm ọt miên là bọn anh cực bà thân à ấy ọt miên đi cái nào cứ sạch tèm đón ai ta rụng lông bụng buông có cứ chúa tha con lòng nữa gì cả bọt hỏi
tôi bây lúc ôn anh sang lũ kì tự đó chụp bạch mốt kì chọc à ha phôi chuôn tơ không vĩ ca lắng lúc ôn anh ăn đăng ấy nè lúc ôn anh ăn đăng ấy ăn miên chất ăn miên chết tận à ăn miên bạc thân à đây còn tay vừa rung lồn tơ hỏi anh ăn chua thá vĩ ca thôi cái nà nít không sẽ khá bọt này mùi cái nà chân lúc ôn vô lấy khá bọt tì tì vào mũi cái nà chân dương chố một đó sẽ khá bọt tí và làm pì này chạy ký tạo viên thì tạo miền liễn thì tạo này chạy ký tạo viên thì tạo vì sâu cả tia sản na về là mình đi chơi tận ai chơi hết vì cha cá rom chieng pro cung nâng mưa nâng là bánh đại chia sẻ tới đó cũng so là thò cái nâng nâng không ăn tận đây chỉ khá bọt tí làm pì cái nà khá bọt tí làm pì này miền ăn bầy cái nà tí mùi này chạy ký tà tị là bay miên cả rom nâng chiêng chia đàm cái nào không là bay chẳng ao nắng cứ rom chiêng và cung ấy cũng so bay giang nắng cái nào tỷ pi cắt tố cam dạ ta chật tằng an ổn cắt tố cam dạ ta chật tằng từ một trường riêng chia đàm tới thế sao lại dữ cắt tố cam dạ ta chật tằng chất bạch na đầm bay nương thư cái nào màu gì khác bọn ấy khóc nia vì nó cứ miền chật ấy chật bạch na đầm bay nương thư thư ấy nè thư nó miền là bay rom cả rom chỉ nghe chữ đàm nè nắng dân chật dân bạch na thư nương à ẩm bơ nắng cái nè là bốn à đào thị bay số tạ tia sạ nát thai dạ kẹ mà nàng nó bây giờ anh ấy chụp hết đấy, sốt ta te te sơn nát thai dẹt kẹp mà nằng, anh nó, sốt ta te sơn nát than, sốt ta te sơn nát thai dẹt kẹp mà nằng, từ đầu bay nương đạp rư mưa hói đạp rư mưa liệt, đấy, bát thanh krup sọp bây giờ thằng bất na nằng rom cái đây từ nó cứ cố đại nó từ mưa từ rom từ chuyền từ đập đập bay bầm ra nó sẽ đây từ cá cứ à rom chất tròn bao dương nữa cái nào anh ấy từ sầm rai như này từ đó sầm rai sầm từ đó ban khơi ban tu sơn à ban đập ban rom ban chuyền nè chất kết group sao bài giảng ấy từ đó là ngày này màu đỏ sẽ khai bọt màu đỏ on thì bay mùa tháng cần lòng cái này ắt ắt bạ vô lên bồn ắt miếng bạ vô lên không gì cả bọt này mùi mùi này đấy thì mũi kia bị chẹt màu thà nắng vị trí là bài để miền cả rom miền cả chỉ riêng ngay chỉ đàm nắng hay đào thì phí chặt dương nắng bát na đào bay thưa nơi nơi ở anh ở ẩm bơ hàng lớn này chặt dương bát na đào bay thưa nơi ẩm bơ hàng lớn ấy đào pì thì bấy dương từ nắng bát na đạp đấy từ nắng đào bay đạp mưa hói bàn sẽ đáp bàn mưa thịt còn là bát thanh từ hói từ nước bát thanh cũng sợ bây giờ tới đó bàn mưa bàn sẽ đáp nắng cái nào chung một tháng cần lón nơi sẽ khai bọt tí phạm pì cái nào chẳng biết anh vô đấy con mình đi bài vô đó đó nè cái nào chẳng dân châu đó sẽ khai bọt tí phạm bì mía lía miền ăn bảy miền lia miền đây thảm ảnh miền lia quan thay vì lê bạn nạt thi ra nam bon đàn nam vị phu sơn nạt tha na vi ra mình đi chết na chi hết vi cha ca tạ tay sát sang kêu riêng cai đòi ca cầm rong kêu gờ ôm kêu lia say say cái nè nó miền ăn bảy tí mui miền lia tị vật thấu sầm rắm bỏ đạp cài miền ca cầm rong chia đàm cường cờ ôm ấy xem xây tiên nâng cái nà ca cầm rong nâng khi xâm rạp vô tự bố chia tự thoải bế dương vô mó tạ tay sát sang riêng cài ai chia đôi tự chia xây rồi băm đôi chia kháng tu xâm đánh ấy chăng tới bố tu xâm đánh xây rồi băm nẹ rôm nẹ chiến kê trời ca tục tay sát sang riêng cài kê ao việt ó ao việt sát sầm rắp mà hà chốn tu sơn á mưa tới thay việt sát việt ó nè
thua ở mức ở lo luôn ai nừng còn tai dương chia xa mà nạp hết mình miền ấy tộc tai ca tộc tai cường ấy xem xem miền nào phà nạ miền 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 bơi ấy bẹ ấy group sao bẹ giang đôi say rập bám đôi nhẹ rom đôi nhẹ chỉ riêng có ớt tê tham mình men tê nè nè cái nè tp thiê là nạ chăn tệ ta chăn tệ ta thiê là nạ thiê là nạ chăn tệ ta thiê là nạ chăn tệ ta sẽ cái đây prathna nâng prodap tạ tài ha miền sẽ cái đây prathna ha prodap cái đây tạ tài cái đây sát sang cái đây cai cái đây đòi ca nè nè đòi ca đôi say rồi bám đôi nhẹ chìm riêng đôi ấy nữa nè nè đôi nhẹ đà ra sắm tay như thế nào cái nè họ đòi cho nó tí bấy ta sa pa năng ban prodap tạ tài nư vật thổ sắm ra prodap cai miền ca cầm rong ấy chế đào nè ban thưa ban prodap tạ tài họ thà kê chia say rồi bám kê chia đà ra chìm riêng kê chia đã ra sầm đầy như tới kia tạ tay đầm bấy bằng hai đó là hà chôn hãy cho dương đi chia sầm nạp hết tạ tay ca tạ tay riêng cai bầm bẹt cương à lăng ca y chân bát na bằng hai vì na uất pháp này na ok một tu sanh đầm bấy ấy bấy bấy dương chia sầm nạp hết nương cái na chân lu lu đo ong từ bấy ni hói cứ bọn chúng một tháng còn lóng nơi sĩ khá bót mê lìa nà chẳng mê lìa miên ọng bày nâng cả nà họ sĩ khá bót tí bạm buồn ôi cha sạy dạ nẹ mẹ ha sạy dạ nà miên này đêm đấy bọn hả sĩ khá bót tí bạm buồn miên này đêm đấy thà vi cha ca ọng cùi rự đê lừa tí sĩ nà sĩ nạ đọc bú hoa bờ man nâng tì sinh sinh đạo pro pro xa cái nè miên ong bay tì mui u cha sẽ dẹn nè mẹ há sẽ dẹn nè tì đê đọc pu đọc pro xa hoa bờ man cái nè tì đê nâng việc đọc đọc pu việc hoa bờ man á đại dương nâng nâng kinh tới việc hoa để tha dương miên asana pu asana đại vi mình xong nâng put tập bài nhạt chẳng được kề phần man giang đại phong lục bài nhạt ao dương sân ba nấng hay dương nơi tại không tới sân nấng nấng chúa tha cần lo ngồi còn nè nấng chia rồi bỏ đại dương mình cù còn nè hay mũi tiết dương chỉ ao sưu tới đôi ti sẽ là asana được kề rồi bỏ bị khổ sân ấy nấng rồi bỏ bị khổ ấy nấng dương tại đó là kỳ là sân là ấy nấng còn nè nấng sơ tế ti sẽ là asana đó đo bờ xa đọc pu hơn nâng cái này họ ăn thì pì bà để phô kẹ chặt tàng chặt cất nâng đê cái đường cùi cái này khôi ti sẽ na sẽ nâng nói mình xong cua nâng dương pra hói dương từ đó miên chặt thẳng bật thà đang bay cuồng đang bay sân đang bay cùi lư ti sẽ na nâng này nè hãy cho nó tí bấy bà để phô kẹ cả nâng bàn đê cái đường cùi vậy cái này nâng đo à cho nó tí bấy nâng từ đó khơi miên chặt miên ấy hói bà con đòi ăn nâng ăn hói đi rồi cùi rồi ăn đằng kề thạc luôn anh cu đằng kề cu đằng sân ăn đằng a ti sanh sanh đại luôn anh cu đằng prapra thạc ăn đằng từng cùi đằng từng cùi đằng đằng luôn anh ban đầm rơi cà phơi chặt luôn anh cái này chẳng ăn đằng thao việc còn lo nữa gì cả bọn đằng tế cứ thua tiền bằng biển cái này nè chẳng cho nói phần này nhưng phần nào bây giờ mà hỏi phần này ta lập ôn miên mình tơ ấy từng nào mình vừa nơi cho nói từng nào muối sông miền chấm ngò màu cho cái này trắng sông lụp ôn tuần tinh rồi chăm chấm long từng oh merini đặt cho không sự phơi sờ sệt đại hới tuần tinh rồi chăm mới sổ ra merai dạ miền ông buồn cư môi mai chân đi và thông chi ti tăng đi cái đây sau văng ngay chân tới dương tuần tinh rồi chăm nè hới sâu ở rốt mọt tướp dựng chạy bán tướp dựng đăng thà thua ôi cần long sẽ khá bọt mùi mùi vì bạp nì chung mùa thà cần long sẽ khá bọt mùi vì bạp nì nà chẳng cả nà xong bởi kênh
nơi mùi dịch hạ bọt tiết cứ dịch hạ bọt tị đọp. Cái này lấy dương màu đồ dịch hạ bọt trong cõi kế lập ổn chia tử rút bà rạch chạy tập bà đất kẻ hạ ná vi rạm ní chê tử ná chia hát vi chá vi chạy kì lập ổn chấm vi chá ca tổ tùa can dốc nơi miếng thằng bà đòi khuôn ai như rứ bà nẹ đồ tây ao tổ tùa can dốc nơi miếng thằng bà hói trệch ô chung phúa miếng thằng bà nổ bà kê cái đấy tổ tùa dốc khuôn ai cái đấy trệch ô ao tổ trệch ô cho khăn ông miếng thằng bà nắng cứ chung phúa thay cân lòng cái nà hãy lấy chê tà rụp dương đấy miếng ong bầy tì mùi chê tà rụp bà rạch chạy tăng chia tờ rút bà rạch chạy tăng mía rư bà chia à cáp bà dạ phoàn cái nà chia tờ rút nâng mía rư bà chia à cáp bà dạ phoàn bà nây tha rộp bò nâng miên đầm lầy nế rộp bò nâng miên đầm lầy chia mía chia bà dừng dồm tới ai bà tinh chia rộp bò cáp bà dạ xin bản nế dương từ tua can cho màu cái đấy dương pra kê từ tua can cho màu cái đấy nè sốt tái miền bảy hà tầng ở bờ sân bay dương miền chật mùi tít trời ở sân bay rì rì chụp ca từ tua can cho ban nở rồi bao năng màu cái này chăng ông ti mùi đi kê sân đại lơ miệt pra chia à cáp dạ phòn ban đây thà rồi bao năng về miền nằm lấy sma để ai pra chai nở lơ tìm xa bàn cái này tí pì a tốt tí sạ tăng a tốt tí sạ tăng a tốt tí sạ tăng chồng pua chia rồi bọc luôn nế chồng pua tay rồi bọc luôn đi rồi thà kịp kênh cái đấy anh kịp kênh máu chia rồi bọc luôn dưới ngay dương tự tua can vô cái đấy rước pra kê cái đấy nế anh kịp kênh máu chia rồi bọc luôn dưới còn tại bà rộp bọc kế dương con là trách ao khơi kia sắp ái chứng vì mẹn cho bà dương ọt miền thì ọt cao thì ní kì xâm tay lơ tay rộp bọc khuôn dương nghề họ thì bày bà đất con hà tị bán tổ tu can dốc đòi khuôn ảnh rư bà nẹ đợt tì ở can dốc hói tục đạc hói trách ao chung buông miền thằng bà nú đòi ốc bài nà mùi xây dương từ tua can vô luôn ai ở đây ao kê từ tua can vô ở đây hay bàn tay dương tre o dương đăng chân luôn u ti ho tháng từ sốt môn từ chấm ran và prepared chấm ran và thôi kê tới bị chia chun put bo rồi sát kê miên ca chia thà là kê chia thà là kê bôi chia xây chia chẳng hạn bận bàn chia tây giờ tiền xây hói kê miên rùm tàng miên tàng prai xây tiết kê bôi chia đòi dương ấy đòi dương đây đại ban tới sầm đánh thua ban tới bôi chia thua tại dương tư nên mình bật na đầm bay chẳng thấy dương đầm bay sầm đánh thua đo nhiệt nhôm thì họ quạt miền là cà rạ chấm ngư cà lang chẳng dương tư sầm đánh thua thay nhiệt nhôm mà vì dương từ tu qua cà bớt chia sầm đánh thà mình nuốt cà máu miền cà cha miền chư miền slap chẳng nhiệt thua mặt đà dương sầm đánh thua tham ăn sầm đánh thua tin đi mình sầm đánh tới nhiệt nhôm ai chia với chấm ngư thế tham sầm đánh trong ai nhiệt nhôm ai bật na và picharana nơi ai dụ song kha nơi ai dụ chi vật bọc luôn ai thà bay nâng về men chia rồi bao dương thì nâng dương ta sắm đai chăng bị vua kê chăng kê chia ra thà mà quên kê bậc kê chia thà bậc ca chia bậc chay ấy sắm ra dương prapra ấy bậc chay vô mau prapra miền ấy bậc chay đang buồn nâng dương đắng ấy sẽ na sẽ na bận chay vừa ra bận ba sẽ na sẽ na cái liền là phê thì chẹ nâng dương prapra tới không bậc chay na mũi tam xong cu tam bút thiên nụ nhạt kì bà bó rái chẳng thật bà kênh bà chạy bún tam bút thiên nụ nhạt bà ông pra tư tam bút thiên nụ nhạt cả nà chân dương từ tua can dọc mò hôi bà xanh bà dương khuyên chất trích ô chung phu miên năng prạng tì dương từ tua pra kê can dọc ở đây mình miên trích ô chung phu miên năng prạng tì dương ọt khoa khoái thà vì chìa rồi bà ấy bà xanh bà dương trời ca pra ưu tì ho ưng ạ thma trời ca pra xịp hư trời ca xịp hư dương mò sạc xa chân nhôm ai từ chiều ai ở thoải ban thế nhôm chia cặp bây giờ nè nè tục đại nắng chấn nhôm từ chiều mà ở thoải mau ban thế chấn nhiệt nhôm có từ chiều sụp hơi nhưng mà bọc kén bằng an kén bằng sắc xa tới nắng miên cầm hốc miên tô lời
Prosen tôi mà vinh ông anh từ tu tục đạo rư miền cạp dạ nẹ ra xa tục đạo ỏi đăng cho bà anh miền bẩn này anh miền bẩn nó trị o sợ bài rì rì tại đây lưng đã uống cái đáy bà kia thật anh mình càng rộng bò đây chỉ cạp dạ nâng tì hay tái chất trị o xong qua đăng cho bà chùm nuôn đăng cho bà nế bạc mà xên bàn tốt cát láng đứa kìa nế tốt cát láng đứa kìa vì chồng thương ngôn chiếc à nẹ càng hay mình đăng ấy không không càn tục đã tới tại vì đang ấy tục đặt luôn ấy đôi sớm mai là lấy từ rô nên là tục đặt ở bán nè miền nó bỏ thì tụi miền này mà tục đặt ở dưới person bây giờ mình miền với dưa với chạc luôn ấy cứ luôn ấy nhà tục đặt năng tế nè chẳng được không tin ý dương sầm đầu từ lừa thà can vô cái đấy prake okay, can vô cái đấy hơi tre ó cứ trơ tay còn lon nơi gì khác bọn này hơi mùa tháng còn lon nơi chia từ rú prake chạy tập này hơi cái chăng mê rin tăng oh nè không mê rin thì pram nè ông này sẽ khá bọt tăng oh chạp bì bà nà mà đó chia tờ rụp nâng ông miên sẽ đầy xong say mình dô trong ná xong ông xù máu chứ khăn kói dương mình ai chá lôi nó bên đi bàn thế cứ dương chá lôi nó bị kói mình tỏ tiệt cái này dương miên krom ca nghe dương cái này cam ca dương chăm chá lôi nó xung nu đài lụp ôn chá ngọt xù chứ khăn kói cái này bro dương bình rin tam online nìm ad to từ bên trong máu bán đôi dương perin to thì chẳng bao lập ôn chẳng ngò chưa chẳng ngò bẹp ná lập ôn su mò té su không ăn tận đây perin dương mình men su tới khăn nạp xe thì ở thì cái nè chẳng perin dương son mót thay bằng chop bằng năng dương miên lùm hạt cây cà tè cây cà cọt tế dương miên té chùm long perin năng tiếng ao hói tuân tính ao chạm ní chia cây cà cọt robot lục cù sông té lục ôn group ông nâng chùm long mê rin nâng đạc xì phơ xa xê ở chạm đầy hơi dương tuần tinh ở chạm nế bù dương thân nạc nế cứ dư thân nạc đồng bốn xong rạp xa la bù tình cả dương chân dương tiêm tia ở chạm ở bàn tràn bà sân ba lục ôn mình chạm tế lục ôn nâng bị bạc từ mê rin mục tít từ thân nạc mục tít lục ôn rất là bạc bạc lặng chân ôn tới chạm mê rin nâng tình ọ cả nà chân mê rin bà nế xong ạ chia sài bà sân ba chia cùng hô khóc con bị vô sẽ đây anh nào mình xong rồi mấy xong mà chia sẻ phong vô hờ mình miền chế tên là đồng bây ở khó thế bằng riêng này cứ từ 8 cam thi sạc xa tại bộ phần nào cái nào trong bài chóp xong bộ kênh bộ lụp ôn lụp ôn lụp ôn lụp ôn xa mà nạ sơ sơ thằng ơn ông ơi chụp tè sọc chùm ra ơn chụp chi không ca sạc xa thằng ơn nha đo cố đau không ca sạc xa thằng ơn nha mình sẽ có phép lo chỉ huyên vì Covid đọc bùn cái nào xong ơn con trả ơn cái nào.